Oh, porikha ta. Oh, nangli la Facebook along ke-post post. Kisuman direct ong ong lo. Mane lahai ke ahok lo neta che-admit lo he. Kali sir, neli nangliphan ta ningje oi he. Neli na, te ningje lang lo. Puta, puta, puta. Nangliphan social media ke post neli lang o he. Me mesen lo. Seta neli sopo ningkan pho lo London kaporhe, dak kedam lo. Countryside pu do rong along ke, hadak ke tovar ke lele ra dolang. Countryside lo, London along ta. London ke, hadak ke Central London, East London, lapen ke West East do he. Hadak ke develop lo he. Seta countryside ke tovar inghan ajo ta dolang hadak ta. Lake lalo sir. Lasi nangli le penap CM mandet he. Menmen ke pachetang kluk yon e. Kali nangli le manda chok sir, seta keklem abang le rap hala atum aphan EM atum aphan ta pune pulo he, sir. Ajutha he. Chok, chok sir, sir. English pen pulo mate, Rome was not built in a day. Kalang, kalang, sir. Isivet ke kuri un-e do, te headquarter ke itum ke pelang me nangji he, nangliphan me personal nangchiki longle lang he. Chok, chok sir, thangthe, thangthe. Apari na ma president pine ke vangver. Vangver, vangver, ahok lo. Sir pine itum vang vang, neli nangdun longledet titi sir keso amat he. Lasi chethan, ako non nangli la than tame he. J I Kathar ke chiniklo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke ilitum katiar nangji ke lake, electoral rules katiar nangji ke ilitum, mane lake kehang nangji ke ilitum arai tulo he. Ta kachipiji ajakong kave. Article 163 pen 64 nangli lang-iktha. Hadak ke Council of Minister. Angtong mana than-olo he, angtong he. Council of Minister, lake Governor aphan hukum kipi un ajakong ke, lake Article 163 and 64 ateng pen pulote, Council of Minister, Chief Minister, Advisor atengsi Governor keklemji. Lake ilitum a-guardian chonat. Lasi J I Kathar aphan ta ne than la he. J I Kathar abang pulo kalanglo. Sir lake, lasi ilitum state nangji ke pulo he. J I Kathar he. State lo pulote, autonomous state lo pulote labang ke Governor ke ilitum under lo, non ke ilitum Governor ke ilitum under kali. Non le autonomous state ta nangli matha Article 244A ta Constitution of India along dolo. Kali ma kalang dolo. Kalang, kalang, kalang. Lasi ilitum chehang bomlo arai dolo mati. Seta itum kachipiji ajakong ke ave mati. Ave, lasi autonomous state jongsi longji pulote first ke cabinet decision do nanglang. Cabinet decision det pen aphi laso cabinet ang a-decision ateng pensi, lata Parliament along kepassji aphan President of India pen assent pon nanglang, assent. Assent pondet pen aphi President of India si ako, je cabinet ateng pen je Speaker aphan lake approve lo pu pen business of list tha pon nanglang. Lasi Speaker abangsi Parliament along hadak discussion aphan ke open koripo, business of list along thapo. Two-third majority lo pulote Lok Sabha pass pen pulote la, apar ke Rajya Sabha pass po. Laso aphisi itum autonomous state longji. Kali ma kalang? Kalang, kalang. Kata constitution along dolo he. Lasi thik lason lasi paragraph 2 pen sub paragraph 7 ta dolo. Lasi Jayanta Rongpi pen chenglok penan kethek kere atum angse lo, laso ta klem un-edet ke lahenlo. Ako hadak ke nangli paragraph 2 pen sub paragraph 7 ateng pen pulote lake, mane bang akhei aphan ta dak thap-et nangji, ingthan-et nangji pu dak tok dak de, clear kali. Kali lasi, laso apor ke itum ke ningkan hini lo PIL case kipi ta neli ta cherap unlo lapen cherap un pensi, ningkan hini lo, nelitum ke kapathai tang seta, hadak ke Council of Minister. La Assam government along atum hukum pipedet ajoine si governor ta itum aphan nanta assent nangpipedetlo. Lalo sir. Alam bujilo, nang Bujilo. Nangli chinilo, neliphan tuli. Chinilo, chinilo sir. Kedang koeret ta, jauh neli si kechok Kalilo, nang koi pute alam e kalilo sir. Seta alam abang ke ilitum rat atum ta ning kehang do. Autonomous state ta ili ta, neli ta me hala ASDC ke neli reng keso abang lo mati ho. Isivet lo pute nangli matha neli ke, nangliphan Neli reng keso abang lo, Diphu ke keng ta kedunlo, Diphu cholo kedunlo. Ek minute, neli nangthanlang. Oi, chok, chok, neli ke, in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state, neli chinilo, sir. Nagaon jail along chiklo jonni ra arnisi lang jar kedo. Phate kedo he. Chinilo sir. 2 months 1 day lo jail kedo. Lapen ke Dongka pen dak Diphu Saikheri nelitum ke Kaskom he, laso ke ASDC kali he. Kaskom ke neli abang ASDC he sir. Oh, neli. Neli ke kekat ta halaso ke neliphan ke nangkepathiji an bak anlo kente. Oh. Nangkekom, jailo. Oh, neliphan ke ta lo. Oh, la nangkesung lo he. Seta ilitum laso kesung abang ta komatlo kepajok. Ilitum aningkan aningkan kachesong. Ilitum anuttin ta nanglitum si kejapon atum lo mati. Nanglitum si nangkejapon lo rat aphan. Seta ilitum autonomous state aputhak itum mentu lo kelongji, laso abang ta nang ta itum chipu thekthe la. Kali ma sir? Kalang, kalang, kalang. Ilitum mentu lo kelong ponte. Ilitum osomar aphan protection. Future ke nangli neli ta kesar lo. Neli ta kesar lo. Ta ilitum osomar aphan mentu lo protection pithekpo. Ilitum autonomous state mentu lo kelongpo. Laso question ta ilitum long bui pok lo. Anke anuttin ta ilitum non chethan ta nanglang, ilitum prek amen pen ilitum anuttin ta non UPDS punoi, KNLF punoi, KPLT punoi, PDCK atum ta lo. Akemang Hemprek ansi kemang lo, seta apor ahut ipolo itum la kachesong ahut itum Assam itum chekak un-edet. Assam itum ipolo chekak un-e, itum jong Assam chekak un-e kopulo sir ante. Laso solution abang kopuson ante ilitum chingrum ponte. Non nanglitum jongsi, nanglitum ta non ingtang olo, nangtum ke non dak council tu ha central lo. Te laso ahut apor jongsi itum Hemprek van thekthe pulote itum mentu lo Hemprek vanpo sir. Tangte nangli than than, ne mo neli. Laso alam he, anke neli reply nangpipo he, anke. Lasi, laso ma pulo pulote ilitum abang ke kachesong nang anuttin ta kachesong. Non nanglitum le pachundet pulote APHLC ta mahang thekthe. Nanglitum jongsi Hemprek van thekse te APHLC atum ke mahang mas thekthelo. Ke nanglitum jongsi pini nelitum arpu pen chiri jan etpo pulo ta lata nangtum klem pulote nelitum ta aphrang pen nelitum ningje daklo, nelitum ke lagle nanglitum aphan nangpahaipo. Lalo, nangli punoi sir anke. Ta chalo ba. Mane lasi di nangthanpo, Timbong Sangho. Mane Hemprek kehang. Nangli Hemprek alam si ningje mati. Article 240A alam ha. Lasi pini laso 1986 movement pen penan kithi kejang atum dolo. Dolo, chinilo sir. De. Nelitum Ronggel, nelitum Adunggel, a painting isi aphan dapat silo. Kali neli lasi nangthanpo ka tong tong lang chok, chok, nangli pare na, nangli reply. Surihajan along nelitum Karbi Lo Kacharli Asong klemrapet inglongpo ke. Halaso ke neli ke West Karbi Anglong Sub Center maiphu lo president. Chinilo sir. Karbi Lo Kacharli Asong. Nelitum klemrapet Kon Rongpi, Dhiren Rongpi atum aphan akereng kereng amatsi, ingnang si kemat, me kaidotlo lake Karbi an do he. Lapen ke Benting te, Benting Ingti aphanta Howraghat pithilo. Lapen ke ako, Kache Teronpi aphanta. Karpung, dolo sir, Karpung hala, Kungri Rongparpi aphanta la. La chini nangthan-etpo. Lasi akereng kereng amatsi hadak ke Langtuk chevar choma thi nangjulo. Chinilo. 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 Oh, Kari Rongpha. Lapen ke haladak West Karbi Anglong la Chandra Sing Tisso aphan akereng kereng amatsi pitheng boplo. Lason thak si non la latest lo neli ningje ulo dopik lang amen pudeng de puthai. Dopik, dopik, chok, chok. Oh, lapen ke non la tu Jakas ahut, Rahul Sinha pen chenglok aphan kenan. Chinilo, chinilo. Non thang Hemprek amen pen ka. Oh, non Karbi Lo Charli Asong Inglongpho KSA maiphu Thangsing Timung aphanta heli amusi chonanglo ke akeng lo ap saksak lo. Chinilo, chinilo. Lasi lahai gute aphurkimo langdamlo pulote. Hemprek pen ilitum Karbi atum ke ning isi kave jok. Pini Hemprek amen pen abahak atum ke politics pathulo. Pini Hemprek amen pen, en pen monit atum abahak atum ke jail dam nanglo. Pini Hemprek amen pen abahak ke areng ahusulo. Pini Hemprek amen pen abahak ke apran dam nanglo laso pirthe pen. Kalima kala? Kalang, kalang. Lasi, lahai atum aphan pini government atum, ASDC government ta mehang kethe ke name of the autonomous state in the banner of the autonomous state. Kalima kala? Kalang, chinilo. Atum ta tangka poisa pini rap nangji pu mathathe, kithitang atum aphan. Non J I Kathar mata DC ta manlo, commissioner ta manlo, Karbi Anglong Autonomous Council along ta secretary cholo, jadolo, lasi neli mathalo, Hemprek amen pen latum adai avepin pen kithi atum aphan tangka poisa government pen rap nangji pusi Hemprek longle ako sitame neli ahin pen lakh pho pho tangka pilo. Okay. SDC kelongle dolang bo sir anta la. Kala lang. Kelonglitum dolang, no ta, nelitum atum hala, kali kali neli pitang kelang mati. Ah, chok, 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 chok. Kala men nangthan lo sir. Ah, kalang la. Lasi, latum anta lakh pho pho pilo lapen Charchim along. Adai avepin atum aphan, okchun pran atum la Dimasa atum apran bang si kerai si armudetlo. Latum aphan ta pithailo, ting pen chenglok poisa lakh pho pho neli pijor tam thailo. La Angtong ta nangdunlo, laso meeting ahut. Lasi, lahai pithai pen aphi sitame non, Karbi pen Kuki, Karbi pen Rengma Naga, Karbi pen anke ako Dimasa laso aron ahut, Langmili pen chenglok pen nangkekat nang atum dolo. Halaso ahut kelongle atum dolang. Lapen ke SDC ahut neli party dhorom chipupe pinsi SDC atum aphan hangsi, SDC a-list nangkepi-an atum ke pi-etlo. Non nangli pu asonsi kelongle dolang pu atum aphan ta, non neli la ningkan isi ang, mane ningkan isi kali non chiklo jonni jonthom angbong. Chiklo jonni angbong, chiklo jonthom puta pupe. Chiklo jonni angbong neli la kithi binong Hemprek amen pen. Lapen ke Karbi Kuki kachu pen adai kavepin pin kithi. Karbi pen Dimasa adai kavepin pin kithi. Lang. Ahut apran kedam atum aphan, neli la chiklo jonni angbong angton pilapji lakh pho pho tangka kejoi pen. Tok, tok, la isi lo. Sir, choro lo, lahai ke pinangpo. La isi lo, de. Lapen Hemprek aphuthak neli si pu. De. Je itum politics mane haipo. Nangli Kursing Timung, election pathupo haipo rempo lake people si nangliphan mandate nangpipo. People nangliphan accepted ma rejected pen lake democracy along ke nangli chinlo for the people, by the people, of the people. Pen oh, de. Oh. Lasi, hala le belek lo politics ake. Lasi neli puji abang ke, je election a-chapter belek, election ke soji. Seta common issue. Number one, long standing demand, Article 244A as per Constitution of India. Labang ke unitedly itum si chingrum nangji. Number one. Lalo nanglitum si pangrum nangpo ti sir lake. Kali, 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 neng thalang, laso pinang. Chok, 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 chok. Number one. Number two abang ke border issue, number three abang ke educational quality education ka-establish ji aphan. Lake thom lo. Lasi neli, ihur si neli ke political party pen jongsi pangrumlo pulote, monit ke ephan nangpudetji. Monit nangpudetji. Lasi nephan nangpudet lake amethang political a-favor kechevanji aphan, amethang ale kelongji aphan si lake kapangrum. Lasi neli KASCOM, KNLF, halaso ahut lapen ke KCS lapen ke Karbi Lammet Amei. Latum aphan si neli pusi, halaso ke la APHLC amahang thekthelang. Thekthelang, jaka sotlang. Hadak KASCOM of Karbi Lammet Amei office along si meeting dak dolo. Amat J I Kathar aphan ta neli puprok lo laso ta. Dak kachu chiklo jon avelang bon ke bang. Laso ta alangphan ta pulo Angtong ta dolo. Laso ke bang ke Soi Rongpi atum ta dolo, Khorsing Teron dolo, lapen ke ko hala Salwar Bey dolo, lapen ke Laichan Engleng dolo, lapen Prenson Bey, Gulson Bey dolo, lapen ke ko MLA atum inut banghini do, nilong chingki, aba J I Kathar ta do. Nangli ke laso ke autonomous state ke kroikre pute. Wajar la he. Laso re. Neke sui nangkuri un-e pusi nangli laso ke pu pute. Pu neli puprok lang. Halaso ta nam la he de. Amat aphi alang pu la he, neli ke pulongle pu seta, jo ke pulongle mane jo latum si ke nangthan long ente neli ke meeting nangdunde. La KASCOM atum si nangthanlo, ka organizer atum si nangthanlo ke, pu neli puprok lang. Halaso re. Te nangli pulo itum ke Sixth Schedule si pangtang nangji. La autonomous state ke ale ave, pu nangli si pu pute. Pu neli laso neli puprok lang. Alangliphan he. Lake sob ta do he. neli Angtong ta do, Angtong ta do, Angtong neli dungsi pangnilo. Lapen J.I. Kathar pen Robindro Rongpi do, lapen ke hala Salwar Bey do, Laichan Engleng do, lapen ke KSA atum ta do, SDC KSA atum, lapen ke chiklo jon avelang, la neli hem abang he. Do he, so, lapen arloso atum ta do, KNC atum mane ne do ho. Asong, sinai chetong he. Lasi neli pulang, lasi common issue jongsi isivet itum hang. Aphi Elwin Teron ta nangledun. Ale lasi isivet si do nangji pu abang neli pu abang ke. Jongsi pini nangli mathatha. Nanglitum ta autonomous state alam ningjelo. Akaprek kaprek organization atum ta ningjelo, asong kedo-an atum ta. Seta hala klemrap pet nang pu kachingrum isivet autonomous state ke sop ta ning hang. Seta jitu autonomous state a-movement pen klemrap pet nang pu ahut ke nang APHLC atum belek, KSA atum ta phli dolo, nangli chinilo, KSA ta phli dolo. Chinilo, chinilo, sir. KSA atum ta phli dolo. Anke hala ASDC puke main si Autonomous State Demand Committee pulo mati. ASDC atum ta anke isivet ave. Anke ASDC atum ta ke nangli matha, nangli pu ta ahok lo he. Neliphan nangpu nangji abang lo nangli ta. Neli karju ano lo, neli chethan than sop ta. Kalang, kalang. Karju ano lo ko, ne tovar la heno dak than ne lo. Pine jata. Kali lo, nangli si kini pina pulo ta. Nangli matha ta. ASDC ahut ke kethek nai nai atum le itum nangli ta ASDC klemlo. Ekdom phere jalo. Nangli matha ta, lason a-political party ke North East ke avelang. Even India ta avedet lang man pu. Ave, ave, tang, tang olo he. Matha ta, hala sun na, ekdom neli nangliphan timung sang chetong telong le. Isi abang ke Doctor Jayanta Rongpi, Doctor Sarsing Terang, Dhorom Teron ACS, first class, Monsing Rongpi ACS, Elwin Teron, JNU pen, Jawaharlal Nehru University pensi first class international politics ke pass. Pator Phangcho All Assam pensi top 10 alongsi number 1 kedo. BE, Bachelor of Engineer. Ke ako Professor Angelus Terang. Kalang masa. Oh, kali ba kalang? Kalang, kalang, ke, sini sa. Holiram Terang, ame. Minimum qualification ke graduate angse. Kalang, halaso, kalang, halaso mai kethek kere atum si ke-ong lo, sir. Oh, Longsing Tokbi punon, Borsing Rongphar punon, graduate angse lo latum ta, Romindro Rongpi punon, Chomang Kro punon, Chandra Kanto punon, sob Bharat Kumar Timung punon, all are graduate. Minimum ke graduate lo, maximum ke high qualified lo. Kalang, kalang labang, kalang, Karbi Anglong labang ke, chinilo. Oh, Karbi Anglong ke parlin thak pobon. Ekdom development pen chenglok, autonomous state pen chenglok pu. Sob ta neli methang ta, halaso ke latum aphan ke kekroi dun pakka lo. Seta alangtum angbong si chobong rong kali ma kalang. Kalang. Jayanta Rongpi heno, Holiram Terang heno, Jayanta Rongpi ke rat along le cherai et to, ame. Lalo. Konai to, jat amuk ta muk to, nangli ra chinilo ke, nangli chini, chinilo lahai abang ke. Lasi, halaso ahut si, penang akam keklem halaso ke, non son social media along, ilitum chingki boi mobile ta avela. Ave, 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 lo so, lo, chinilo. Pini neli homosti, neli chini non si video theklong. No, mane, hala Bikram mane neli ke mesen mati. Bikram Hanse atum meeting dodamlo abang, meeting ada bang phli pho, trauma phli dun bak. Non neli theklong elo ke social media along. Bang Facebook pi elo ke ente, Bikram ta pilo. Eke, neli ke toi ta toi longle. Anke mane yo phan yo nangliphan jongsi phone nangkre te recording ta me. Pine amang ke, pine horjun ahut ta me, pine isi chingchek pesai piso ilam ta me recording kuri detpo. Kali ma kalang? Kalang, kalang, sir, hok hai ke. Anke, halaso ahut ke, ASDC ahut ke paper ta avelang, TV paper ke matto protidin a paper chon alang, protidin ta avelang pu yang Assam Tribune chon alang. Protidin dolo, sir. Dolo ma? Dolo, dolo, Amar Ohom, Ogrodut. Ogrodut la cha. Kethom phli pen anang keson ke. Half din ta dolo, sir. Electronic media. Ke. La electronic media ke non son pine, kalang, kalang. Assam News Live ta ho, Assam Talk ta ho. Avelo na national news cholo lake. Avelang mati. Anke lahai son son ke non son mobile ta avelang. Avelang, avelang, sir. Halaso ahut si klem nangji, non na paragraph 2, sub paragraph 7, Land Alienation Act. Hala ta klem un-e sir, halaso ta, seta halatum ta kamatha abang ke, koson kamatha ne rat aphan kachongthui lo halatum ta. Lain no. Athe alanglitum aphan ke rat akemang ke MoU chetok. Damvoi pule rat ke. Nangli aso tam nangpilong yok tot po por kali ma kalang. He, kali, kali, kalang lo, sorry. Sibal he. Kali halatum ASDC atum aphan pudam alam he. Neli ke, no, neli ke kopai kelang lo ti. Tang ho. Chok, chok, thangte, thangte sir. Bang lo. Nangli klem bang ke rat ke nangchetongdunji ke sir. Nangli non lahai kemang jongsi dolo pulote nangli phurkimo ta nangli si dopo ke sir. Nangli klem pame non, non nangli lahai akam jongsi nangli pachun det thek pulote. Lake ilitum asomar atum ta lake. Ek minute, arju mata non hala. J I Kathar simlo press meet pi ke ahok mati ko. Khula sot ke Karbi atum ke 60, 70, 80% do. Non ke itum ke 40% nang na increase lo. Percent lo. Non ke Hello. Koson ke Kheroni nangmonpo Bihari atum. Penang nangmonpo hadak Parokhowa nangtum along nangmonpo. Penang ke Bokajan nangmonpo. Joson ala pine all, mane non Karbi atum mane isivet pu nangdolipo. Anke Karbi Anglong ke laso kachethu kachethat ke, kebonkor pen cheklok dokokpo. Kali ma kalang Timung sir? Kalang, kalang, kalang. Oh, Timung sir, neli, Kelson neli pok heno hoi. Mo chingki bom nang, nangli pen. Oh, kita chok, ning chok, samo chok, lo. Chok. Dei, thank you. Chok, chok. Hello.